Аҟәа ақалақь ахадара зыҩноу ахыбра ргылан 1911 шықәса рзы. Иара аиҳарак зегьы аӷәы иалхуп, аамҭа цацыԥхьаӡа ахыб уашәшәырахо иалагеит. Асааҭ зҭагылаз аконструкциа акәзар, еилаҳарц акгьы агмызт. Убри азы иӡбан ҿыц аиха иалхны аҟаҵара. Урҭ аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, абааш аиҭашьақәыргылара ианалагоз ауадаҩрақәа маҷымкәа ишырԥылаз. Иара иазгәеиҭеит, аконструкциа аҭаргыларазы ҩеихагылакы илбааны абетон ҭарҭәаны ишыҟаҵатәу акапан ааннакыларц азы. Зегьы баахьеит, аӷәы иалхуп, абри аӷәы зегьы ықәганы, нас бетонла иҭарҭәаны, ихаҳгалароуп. Убригьы еиҭах хымз ҳадхало. Избанзар, уи абетон ҭаурҭәацыԥхьаӡа иара иҩалароуп, нас сантиметрак ахы анҳахь асааҭ аус ауӡом. Иара убас иҟоуп, иара иахьагьы апроблема зцәырҵыз убри ауп, иара иҭаҳаит асааҭ. Абри инаан изҭагылаз, иахьнааз азыҳәан аусура иаҟәыҵит. Уажәы убас ириашаны иҭаргылатәуп, иара аконструкциа ахаҭа ахьаарҵогьы есымша апроектировщикцәа неины есыҽны иршәоит, ирзоит, игәарҭоит, џьара наарак миурц азыҳәан. Иара апроект иагеит 230 000, аҟаҵара 1 700 000. Асааҭ зҭагылоу абааш аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуеит. 1950 шықәсазы Москватәи Асовет Аҟәа зегь реиҳа ицқьоу қалақьуп ҳәа арҭ асааҭқәа ҳамҭас иарҭеит. Убри ашықәс аноуп ҩ-тоннак иҟоу асааҭ амеханизмгьы ақалақь ахадара ахыбра инахадыргылаз. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рышьҭахь абааш ахаҿра шамԥсахуа, цәыббрамза нҵәаанӡа ақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи ҩаԥхьа рыбла аргәырӷьараны иҟоуп ҳаҳҭнықалақь ахаҿра зырԥшӡо асааҭқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.